Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Isurat ngintay ikan biyagita kat naggapo kan ni pagayam Liza iti Cagayan. Angam sakbay na kumablaw tayo man paay iti tangatang. Naragsak pa nagdengeg para kini pagayam Jennifer Ignacio Miranda. Pa-shout out po kay Ate Marisa Ganigan, Insan Body Ganigan, Marjorie Mabuting, Auntie Leonora Ganigan, Nanay Ebe Castañeda, kanti asawak, Fernan Lopez dito'y Lubas, Santa Catalina, Binalunan, Pangasinan, from Weng Castañeda. Naragsa pa nagdengeg kan ni pagayam tayo Nobs. Shout out kan ni bakit ko ijay pare ni Mary Joy Celestino, kanti anak may ni Hazel, from Jomarolaya, Jomarolaya. Shout out iti Sales family, kan Ambyong family, dita Punta Santa Ana, Cagayan. Kablao ken ni nanay ko, Linda Ulep, kan kadagiti amin na pamilyak. Family Gagasa, iti Arabiat, Etiagay Isabela. Listening here in Hong Kong, shout out kay Cliniar, Bea, Marisa, Hazel, Joanne, Ate Joby, from Richel. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni Liza. Ken ka Mang Bianong, naimbag nga orasyo amin dita Lady L Productions. Ilingid naklakuman ni tinagan Liza. Nakapagsurat akmet, takayat kumanti pa iwanwan kan ka, kalpasan ngay nak isalaysay, to'y pakarikutak. Kasto'y man nga rod ngay nakrogyan ti amin, Mang Bianong. Lisa, umay kanon ni Manuel dito'y balay inton sardam, sarungkaran nakakanaw. Anya, apaya da kayo ti pangibagaan na ngay? Apaya di na ibaga kanyak? Nagpakadala kanyak met kas pa nagraem na kanyak nga amam. Sangwem to ni Manuel no umay. Nasaya at dayjay abaraw. Natakneng. Awan ti makunak keng kuana. Kayat ko dayjay para keng ka anak ko. Jak kurso nada tatang. Asino nga ron ti kayat mo ngay? Jay may sangag datdaton keng ka at taga-kabangibang nga ilay. Naam-am mom laeng dayjay iti Facebook. Uray ata na singpet. Iso pa'y ti may diti balayan ang kita kanya. Di mon tupay unay am-am mo dayjay. Iso amay mayat no ni Manuel ti aklunem. Ta iso ti maibagay keng ka. At dapay natalgad na panggadan na. Awanen ti sapulem ken kuana anak ko. At damot punto ni tatang mo, Lisa. Nataermot ni Manuel.
Hay, jakman ammo, ngam talaga ajak kursonada ni Manuel. Awan apil na para kanya. Anyan? Crush na crush ko ni Manuel ngam di nakmatikas kaso. Tas ikayat na. Ngam di mo mat kursunada. Si pawak la kuman kat no kursunada nak. Ha? Agpa-charming ka kan kwa na tap na mapansin na ka. Barang ibawing na timatang nakan ka. Ay na, mabai naglaeng. Saan nun? No di nagkursunada, di saan laeng? Syakit din ti agaramid iti first move. Kababain mo't ang aramid ti balasang ti kasta. Iso asaanen, Lisa. Agyaman ang kasinangon nak, Lisa. Diyak kaya ti maungtan ka ni tatang, no di kasangwan, Manuel. Nalakaya ti masermonan ngagmalmalam. No kasta, napilpilitan ka lang ang sango kanya. Kwa, ibaga mo, noon niya ti gagaram. Liza, ay ayatan ka unay-unay. Nakasaganak amang ipanagnak iti dayta. Basta ikan na kumay ti gundaway ko. Ha? Sapay la kumata at dapan na kay karikan ka, Liza. Manuel, saan ko mga agsaksakit tinaka mo, ha? Ngam dirit saan kan. Tapno saan ka nga agbambanog aso nga umay sumarsarong kar di ti balay mi. Liza? Sorry, ngam saan ka type. Mangsapol ka laangan iti babae amas deserving di ta panagayat nga idatdaton mo kanya. Ha? Sapay ko mata saan nga agsaksakit tinaka mo kanya, Manuel. Oo, mawatan ka, Liza. Karbangan di mang pili no asino ti kayat mo. Sapay ko mata, agtali na agtalatang aggayam, nga oray binastad nak. Wana, day talagayam. Nasingpot ka, Manuel. Isu nga awan ti panagkadkad ko, no kayat mo nga aggayam talata. Nagsayangan ni Manuel tapinaay mo mo't, Lisa. Amok, akursonada yu para kanyak tatang. Ngam awan ti maaramida, tatalaga ajak kursonada. Iso asapay la kumata maawatan nak ni Manuel. Kaya't ko atalaga dayjay abaraw. Ang daksang gasat tadi mo mo't kayat. May salaang ti kayat asawan day tatang. Saan at talagaan ni Manuel ti para kanyak? At danto pa'y dumteng anasaysaya at ngam iso, tatang. Sapay kumaa, nasaya at nga agpaisaw. Ngem no batingur-ngur tumatlaeng ti dumteng, ay saus nasaysaya at nga agbaak ka, Lisa. Ha? Diyak lay narapap, ti agbaak, tatang. Arapaap kumot ati mang bukol iti bukod ko pamilya. Nalakaya ti agbakbak at abalasang. Di pa ikitin kasla akla pimpimanan, nagmay sa akton, tatang. Tagisayangin launay ni tatang ni Manuel ta binasted ko mangbianong. Kaya't nangamin na talaga para kanyak, ngem daksang gasa ta jakmat kursonada. Aging gaan naglabas ti aldaw, kat nagdaton ni Rohel kanyak. Isu nga inaklon ko mangbianong. Kaya't kung agkalaysatan, Lisa. Ha? Dumanan kamin kadagiti dadakkel ko. Tapno mapagsasaritaan nanti may papaniti panagkalaysata. Sige, sikat ti makaam mo, Rohel. Lokasta, umanugot kang agkalaysatan? Wan awan matiur-urayon ta. Daytan tumatlaang titurungan ta. Lokasta nga rod, agsagana kan. Tatalagang ay kalaysakan, Lisa. Saan ka napaluspusan? Nagalistawn? Agkalaysa kayo adagos ken ni Rohel? Gagangay na tatang. Baro kan balasang kamimot. Awan ti makalapod iti panagkalay sami. No kasta sigurado kan ken ni Rohel? Wen, tatang. Awanan at talaga ti makalapod iti panagkalay sami. Isa padaanan tayo ti idadanon da. Ay, sayang at talaga ni Manuel. Manuel manon. Dayjay lata ka na yun ti sang kadakamat yung.
No mabalin la ko mga rod asyak ti mangpili iti pakiasawa am anak ko. Agam saan met amabalain. Iso asigilatan Makiasawa ka nga roden no kasta ti kayat mo. Pakiplansam man dyan sa gana kapolok, Lisa. Ne, papanam aya? Awawi sinak niyo may sa batch ko di high school Agpabunar da ka no, ta nakalpas si kabsat na iti koleyo. Kastaya. Plansam to man, tagdi ko sakpay. Saan ka nga agbaybayag iti papanam Agawid ka dagos, Rohel. Depende Anya depende. Alangan mo't nga agawid a kadagos. No saan da kapalubusan di agpabunar. Iso depende daytan. Sumuro taklangan kan ka. Anya? Saanan? Siyak lang ti inawis da. Apay nga sumurot ka. Di pa kitin kasla bambantayan nak. Ha? Di nakayat nga isurot? Saan nga iti kasta? Maburing ka lang ijay. Iso nga agbati kan dito'y balay. Tunggal umayak dito'y balayaw. Agmay-may saka, Lisa. Kaslaawan asawam. Adda ngamin nangawis ka ni Rohel, tatang. Adda ka no batch na nga agpabunar. Kastalata na kanayaon, kaslaawan asawa na, tanaghilig arumrumwar ken agawid no kay kayat na. Tatang, Kita ang mga nadamutan ti sabaling aramidan na. dakkel ti panagtalag ko ka ni Rohel, tatang. Iso apatsyak nga awan ti madingar aramidan na. Kanya nga awan ti madingar aramidan na, ket no sana matatao di ti balayaw. Dayta ti maday nga aramid na. Tatang, Agridam kakit din ang mga no adamatan sa balay asiksik mawan di asawa am Lisa. apay nga italaan nagawid ka, Rohel. Nabanugak, Lisa. Kaya't ko taginan na. Agasam, tanag-overnight ka itinapanam? Anya launay tinararamid mo ayan tinagpabunar. Ado tinararamid mi Nagkikita kami nga agbabatch. Iso nagpatpat nagtitungtungan mi. Grabe mo't daytan. Nalabos sa tungtungan. Apay ayan nagado ti reklamong. Agyaman kakit di at amok pa'y tagawid. Kasano, kat kaslawan asawa mga agurura iti panagawid mo. Agawid kalatan no kay kayat mo. Kasano na danton anak ta? Di pa ikit din panawan sangputan na kaming tulatan. Baka makakasasaw. Imbagak lang arudan ti rason. Kaumaman dit ang iwat mo. Kaya't kung taginan na, di nakbwisitan, Lisa. Ne, nakasukat ka manan, Rohel. Kat naawan trabahom ita. At napapanag. Manan, inaldaw latta na kasta. Norumor kay ti trabahom, diretsyo kay ti sabali a papanam. Na, Ita nga awan trabahom, adamanan papanam. Apay, baro kaya arumor latan iti anyaman nga oras sa kay kayat mo. Adda ka balay mo, Rohel, nalipatam samot tan nga da asawam. katrumwar ka mat ano kayat mo? Paritan nakit din na mapanaglang Ne, apay nga agbugkaw ka ay. biangot kang tumad namin. Numero 1 ang agurgurak ta da makibibi ang itararamidag. Nangasawa kaya, tapno damang tanggal iti tangad ko. Naglaing ka mat na babae? Nagawan mo ta nababain mong asawa? Inas asawa nakpay lang arod, no di mo kaya't nga dati makibiyangkan ka? Saan ka nga inasawa tapno pakibiyangan na? Sa anak mo't anak asawa kan ka, tapno bastusan na. Basbastusan kaya. Katrumwarak mat lang. Palang bastusan itibiyang ko ti kanay nga irurar mo. Na, Kasla di nakikabkabilangan nga asawam. Aglablabos kan. Sayang. Kunak na nasaya at ibiyag mo iti sidong ni Rohel. Agbabawi aka nakiasawa kan kwa na, Edna. Kaslasan nga asawa ti trato na kanyak. Panawan sangputan naklatan. Amang ano at damot kulasisi nila kay mo. Ha?
Imposible ngamin akan na narumuar kat agawid no kay kayat na no awan ti kulasisi na. Edna, Agridam ka Paliiwam ni Rohel. Ang mga nagbalaw kan tulaangan kat pimay so ti imbaga. rumor ka manen? At napapanan mi kadagiti barkadak. Barkadam ka dilaang at talaga ti kakadwam? Ni, kanya ti kahit masawan. Ang mga no adamot ti sabali a kakadwayo iti papanam. Ang mga no adamot agur oray a kiridam. No, nagbastos mo tanday ta pa nagngungiwat mo, Lisa. Talagamat, ang mga no dakiridam ang mapanusar sa rungkaran. Oh. Iso asaan ka may balbalay. Nagatunga, mom. Managbasol day ta panunot mo. Makaammo kay ti panunutan. Sige, inakod. May dugmam ka kuma. Sorry, sana kamot talentap no may dugmama. Ay no, nagmayat lakit din na pala palon ti awanan bain. Aslak labamban ti apanawan sang putan naklatan dito'y balay. Saan pa'y nga agtalinaed ni Rohel iti agmalmalem iti balay may mangbianaw. Kanayon nga da itirwar. Pinalpaliw ko nga raw ti papapanan na, ngam awan mo't tinapanagnikak a babae na. Nabarkada la talaga, ken mahilig iti paspasyar a kakadwa na dagiti barkada na. Naglabas nga rodel daw, akasta ti aramid na, aging gaa, naging nasidag kami manen ken ni Manuel asigod a nagdaton kanya, mang bianaw. Agpalengke akman pa'y sakbay nga agawid da. Agluto ak iti naimas. Itreat ko man kit iti magbagi. Panaawat ak iti trabaho ang nagaplaya. Lisa, Ha? Ay, Manuel! Si Kamat Gayam! Kumusta kan? kastoy, nasayat lang ta. Sika ngay, kumusta kan? Kwa, kastoy. Nasayat lat tamot. Si bibiyagak pa'y nga gingga ita. Sika talaga. Agmay may sakang samat. Wan. Siyak tinaasawaan akanayon nga agmay-maysa. Anya? Tumartaraki ka. Siguro, nasa pula mong ti soulmate mo, anya. Awan pa'y nga rod. Ha? No, saan ka dardaras? Awisin ka man ang mga niti restaurant? Sa nabalit, asidig lang iti restaurant dito enta. Please? Sige. Sika ti makaam mo, Manuel. Agyaman na, tapilat kang kaawis ang mga tatiti restaurant, Lisa. Imbag ka pa'y tamaawis na dito restaurant. Ha? Apa eh? Di nakakadi iruruar ti asawan? Ay, ad-ado ti oras na iti ayan dagiti gagayem na. Kat noon sapit ti anak yo. Kasano amaadaan kami ti anak? Kat panawan sangputan naklaptan. Kaslawan kabalay na. Tagawid no kay kayat na. Ken rumwarmet no kay kayat na. Ne, madi ati kasta. Talaga amade. Iso ang nagsapulak iti trabaho. Tadyak kayat ti mapanawan sangputan latan iti balay mi. Nay, handa ka magkaya mo eh. Wan, Sige, irikop mo na itari daw. Ta sana sumrok ti lamok no nagbay ka nakalukat. di na pa'y damagan mo ito naggapak. Nakailat-latan iti sofa kumikita iti cellphone na. Kaslasan at tao ti dimteng. May sakamit amang mangan anak ko. Umay kayon, takaduandak, tatang. Ayan ni Rohel ngay. Kasdelat tatang. Pimanaw anasapa, nga uray awan matrabaho na ita. Anya ngay day ta klase ti panagdenayo, Lisa. Kasla saan kayo nga gasawa? Kasla housemate kayo laengan. Nairwamak paikit din iti kasta set up me, tatang. Anya? Nauma ako nakanayon na makisasaukan kwa na. No awan ti pan nakibyangan, di awan laeng. Mabiyagak mo nga uray panawan sangputan na. Ay, makauma.
Ay, anyan ti kasta nga aramid yaw. Isumuti mo na, tatang. Iso adinak nga rod mapabasol, no jakon pakibyangan iti anyaman nga aramiden na. Dinagas ka iti trabaho. Taaga si diglang mo ti opisina iti opisina mi, Liza. Agyamanak, Manuel. Ngam, nakababain pa yan kan ka. Awan ti rumba nga pagbaynam. Takayat ka talaga sukunen. Manuel. Manganta pa itiruar. Kalpasan na. Agpasyar taman. Ha? Mabalin, Liza. Kwa. Mga ano nakaawi doon ni Rohel. No kayat mo, agpasyar tapay nga muna. No dape oras ta, mangantay ti restaurant, sakbay nga gawid ka. Sigurado adin nakamudla pampansinin ti asawam. Bueno saan? Saan pa nagawid tayo jay? Ay na, nagmayat tagtugtugaw di ti parke. Makaangasak pa'y itinalukay. Sana kas ije balay ang naglida itunggal agawid ah. Danda ni Jack pa'y kayaton ti agawid. Lisa. Ha? Payak ka sa ti panangkitam kanya, Manuel. Ay ayatan ka pa'y lang aging kaita. Ha? Manuel? Pakawanan na. Ngam day tatipod na mariklik na, Lisa. Masyanakan ka. Tunggal istoryan ti status ti marriage you ni Rohel. Saan mo deserve ti kasdi atrato ti asawam kan ka? Manuel? Ay ayatan ka unay, Lisa. Nakasaganak amang puno iti pagkurkurangan ti asawam kan ka. Aklunet mang pianong natinagmeten ti riknak ni Manuel. Gapu siguro ta iso ti nakakitaak iti atensyon asapsapulag ken ni Rohel nga asawak. Inururay ko ti panagbaliw na. Inaramid ko ti obligasyon ko kas asawa na nga uray dinak ikaskaso. Ngem naragragsak met iti sidong dagiti gagayem na. Ken kay kayat na ti rumrumwar a dinak kadwa. Dinak pampansinan. Iso apa nagriknak ket saan a naragsak iti danak. Ket iti panaglabas ti panawan, ininot a napunas ti sigod a panagayat ko kenkwana. Ita mangbianong adda relasyon may ken ni Manuel. Kayat ko talagang ti makisina ken ni Rohel. Ta kasla housemate kami laangan akas iti ko na ni tatang. Ti amok ket addan amo ni Rohel may papan kada kami ken ni Manuel. Urayek nga raw ti panangpastidjar na kanyak. Ngam awan mo't ti maoray ko. Kayat ko adiretsaan, ngam jak amo no kasano nga irugek. Isuro nak kuma iti kasayaatan nga aramidag, mangbianong. To'y pagayam mo, Liza. No rumingring baw dagiti parikot, ket makadadailen iti biyag tinaistadwan, mabalin maaddaan iti addapay anadagsen, agapwanan ti panagapa, karamanen ti panagpupudot, makasarili, tarigagay rumingbaw. Masansan ti pagkamakasarili ti kangrunan a makagapo iti panagapa, panagsina, diborsyo, ken sakit tinakam. Pagayam, Liza, at addalaeng ninayunam ti parikot mo iti panakirelasyon mo kini Manuel. Iso nga aginggat na sapapay, gupdem pay laeng ti relasyon nyo. Nadagsen a pasol dayta. Si aasawa ka, kalpasan na, adda kalaguyom. Kasanon numaamuan na, ket bueltaan na ka. Kinagulib ti aramidem pagayam. Senyales dayta nakasaganakan mangibeleng iti amin a respeto para iti tao nga iti naminsan ket inayat mo. Uray kasanupay ti kasaem ti kaddam iti relasyon
sulbaren ti parikot, sakbay nga, ad-addapay akumaro dayta. Adda akanayon ti nasaysayat awagas tapno matengel dagiti bambanag ngem ti pananglipot wenno pananggulib iti asawa. Ado ti mabalin mong aramiden tapno mapagtalinaed ti relasyon nyo. Ti kangrunaan abanag a maaramid mo ket ti panangibagam dita partner mo may papan iti feelings mo. Ti panagpakapudnom ti napateg bayat ti konversasyon nupay narigat. No kasta ganggandatem nga ornusen ti may saabanag natbagan siguradwem maisawang mo dagiti kasapulam. No kasta nakapangedengkan ati kinakurang ti panagayat ket kay papanan na kayat mon agibusan ti relasyon, agbalin ka nga honest dita partner mo. Ta mabalin agamden na ti makikompromiso, wenno mangsapol iti pamuspusan, tapno maornos ti amin. Sulbarem pay ti may papanit ti asawam. Ikami ti makungkunang allowance. Ta adda kayo pa lang iti adjustment period. Apay di mo padasan ti reverse psychology. Baybay iti kayat ng aramiden. Pagbigyan pay laeng. No imbaga na arumwar akadwa na dagiti barkada na saan kang agong ungit. Umisem ka ket kunaem nga okay nga uray masursuron kan. Kalpasan na no maminsan si kamot ti rumwar akadwa dagiti gagayem mo. Liwliwaem tabagem, tapnusan ka magordo, no kasta ti aramid na kan ka. Ta addaday ti pagsasao, ako na, if you can't beat them, join them. Padasam nga amuan dagiti gagayem na, anyat amom no makasundom ida. Tano kasta nga adalakad da, mabalin mo ti sumurot. No saan mat, mabalin mo ida apagtalkan ket saan ka na mariribukan iti asawam. No amuda kamutten dagiti gagayem na addan ti tsansa na nga agbalinda considerate ken ka. Wenno ikabilangan dakan dagiti gagayem na. Kas pangarigan no naladawan wenno biglaan mapanunot da kang umuna sakbay may patungpal tilakad da. Dagiti kakasta abambanag. Saan ka taday tasina adagos ti adda di taulom. Adjustment laeng itagsumbangir abeneg. Oh, yeah! Padasam mo't aglakwat sa, adi mo'y pakpakadakan kwa na, tapno marikna na mo't ti marikriknam. Good luck pagayam. Allah, kastan gagayam, aging gangay ti sumaranumanen ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!